Lees saam met my die Afrikaanse alfabetklanke. A, E, K, S, T, B, J, H, F, W, F, R, O, N, G, L, E, P, D, E, I, X, Z, K. Kwa. Kom ons lees 2 letter nonsenswoorde. Ma, me, mo, me, ka, ke, ko, sa, se, so, ta, te, to, ba, be, bo, ja, je, jo, ha, he, ho, fa, fe, fo, va, ve, vo, fa, fe, fo, ra, re, ro, na, ne, no, ga, ge, go, la, le, lo, pa, pe, po, da, de, do, ksa, tse, kso, za, ze, zo, ka, ke, ko, mai. Kwa, kwe, kwe, kwo, kwe, kwai. Kai, sai, tai, bai, jai, hai. Fai, vai, fai, rai, nai, gai. Dai, ksai, zai, kai. Kwai. Nou het julle die y-klank ontmoet. Dit vorm nie deel van die 5 vokale nie, maar ons gaan later sien dat dit wel 'n diftong is. Lees nou die klanke en die 2 letter nonsenswoorde op jou eie.
Jy het die Afrikaanse klanke en nonsenswoorde sommer baie goed gelees. Ek sien jou in die volgende video hier op ons Afrikaanse opvoedkundige kindervideo. Totsiens maats!